The Prime Minister Xavier Bettel attended the opening ceremony of the MEP Luxembourg. After the event he gave an interview to Rahel Koenen from the Lycée Aline Mayrisch. Mech géing interesséieren, wat Är perséinlech Motivatioun war, fir hei bei deem internationalen MEP dobäi ze sinn hei Lëtzebuerg. Also et sinn der puer. Déi éischt ass, datt ech selwer als jonke Schüler deemools och mat enger Simulatioun gemaach hu vun engem internationale Gremien. An ech hunn et wierklech immens beräichernd fonnt, einfach fir mat de Leit och ze diskutéieren, ze échangéieren, ze streiden, awer Léisungen ze fannen. Zweetens als Lëtzebuerger Premier, wou mer och e Land si vun deene Verschiddenheeten vun de Kulturen, muss ee sech bewosst sinn, datt just sollen déi Verschiddenheeten eis Richesse ausmaachen. Dat heescht, wa jiddwereen d'selwecht wier, d'selwecht géif denken, wier et schrecklech. An et ass justement déi Verschiddenheeten, déi eis Stäerkt maachen. An dofir wor ech och ganz frou, fir kënnen d'Pätterschaft, oder wéi een dat dann nennt, vun deem Evenement och dierfen ze iwwerhuelen. Jo, dat ass flott, wierklech. Merci. Voilà.